1799 yılında Napolyon döneminin başlarında Fransa, İngiliz donanmasına yenilerek Mısır'daki kontrolünü kaybetmişti. Fransızlar Akdeniz'deki üstünlüklerini yitirmiş, Mısır'daki stratejik pozisyonlarını kaybetmişti. Napolyon bu durumu toparlamak ve yeniden saldırıya geçmek için planlar yapıyordu. Bu sırada savaşta esir düşmüş 1200 kişinin durumu gündeme gelmişti. Napolyon bu esirleri serbest bırakmayı düşünüyor ve subaylardan biriyle esirlerin kaderini konuşuyordu. İşte tam bu sırada Napolyon ani bir öksürük krizi geçirdi ve şöyle dedi: "Massacre tout", yani lanet olası öksürük. Ama subay bu cümleyi yanlış anladı ve şöyle yorumladı: "Massacres tout", yani hepsini infaz edin. Bu küçük yanlış anlaşılma esirlerin tamamının ölümüne yol açtı.